Oh, yeah. Mira bondadoso a esta tu sierva, que debiendo unirse a su marido, implora la gracia de tu protección. Haz que su yugo sea yugo de amor y de paz. Haz que casta y fiel se case en Jesucristo, que siempre siga el ejemplo de las mujeres santas, que sea amable para con su marido como Raquel, prudente como Rebeca, sincera y fiel en su matrimonio como Sara. Haz, Señor, que el autor de la prevaricación nada suyo encuentre en ella, que permanezca siempre unida a la fe y a los mandamientos, y que unida solamente a su marido, huya de todo contacto ilícito, fortalezca su debilidad con la severidad de su conducta, sea grave en su continente, venerable en el pudor, instruida en la doctrina celestial, sea fecunda en hijos, pura e inocente en sus costumbres, y llegue al descanso de los bienaventurados y al reino celestial, y que por fin ambos consortes vean los hijos de sus hijos hasta la tercera y cuarta generación, y lleguen a una deseada ansiedad por el mismo Señor nuestro Jesucristo.